Bella, hasil korban tabrak lari selama berhari-hari tidak ditangani, membuat luka di tubuhnya jadi sarang belatung. Bukan cuma itu, feses Bella juga cair dan ada semburat darah. Selain makan science diet ini, Bella juga minum obat cacing. Karena Bella kucing kecil, Bella hanya butuh 1/6 tetes. Begini cara membaginya. Bella saat ini sudah semakin pulih dan siap cari adopter.